Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So ngok Diplina Vlogs sokké appíng Mising réngamém kumríksudung. To silo ngolukké Kati Bihu, Kati Bihu sé ngolukké special, karon ngolu Kati Bihu lo aríg aríg lo sakiyém romdak. To supak ngolusin aríg lo saki romkolo gídakbong. To ngolukké Kati Bihu lo okokkom bonaidakji édémsin ngo dekhaiyé. Kala dulang video sém skip mapé. Supak ngolu saki romkolo gídakbong, tani gídak kato. Saki bomna munang bomna gídak. To supak ngolu gídakbong. Uru ro pa gíla gídak. Odokké lé momi bai bí. Odokké bai, bírmé. Appíng gídakbonna ropé. Odokké sé ngokké bírro ko gídak latta. Odokké ngok oyo, owoi. Dégé, supak gíla gídakbong ngolu. Dopé gípat dodong ngolu bagan sém gípat padak, to sé ngolukké sa bagan oko dong desi. Gídak, video sém skip mapé kala duto. Actually ngoluk jaga sé pahari area ém pidak dekhaiyé. Aríg dém kégbopé gípadakkung. Agodopé lubika, ngoluk jega sé pahari area ém pigamdak, supak arulok gínam pidak, kato. Édé gíl gídakbong, atta mabo. Kato, hémpé pahar ém pidak, kégbopé gípadak. Gípodan, atta. Kosto dang né. Ngolukké bai dakboi. Supak ajjoko aidungai kubo, agot dok mama aipé kosto padakai ngoluk ajjo dodoboi. Atsém kégbok sémpin kéglok sémyam kégyapé gígela atsém bulum topadakkai. Tani dém petkoloi gídan. Ai, Jana. Jan, no tani dém petkoloi gídan. Okkom dém peyén. Finally, ngolu arík sopé gípítobong. Gípíto mane gíla gídak té arík sém kabiktobong. Sé katok arík sok view. Sé odokké ngolu arík dém gíkongo madapé sé jili ako pada kasi bitné. Ha jili sém né yapa jili émdam na. Yapa jili. Gíkongam dakbo. Tani dém petkol ngamam daknam pida. Sé ngolu owoi odokké lé ngok oyo. Asi singkol gídakbo supak. Ngo sandal sém josa poyé. Supak gíkodakbo singkol. Anjing. Gípíng gela supak appíng aga gari vlog gípíng gídanam sudakbo. Odokké lé ngokké kaiyé, baiyé. Ngolu kaiyé dukpakda. Kangkita duktiru, kumar na. Normal ya. Sehera dekhai bima mona baru bai pira. Odokké bala. So finally, ngolu arík jese bo. Ami uluk ngawam nagdakbo. Ngoluk jokor kai. Bu dekhai kosuma. Ani sudupé lenmoluma bidung émdaggom sin ngo lubiyékuna, nolum lésola séko aji. Guys, nolum photo dém send na lébiyéku. Supak saki dém rompé émna, omitangém lottak, sémpé omita sém saki bonaitak. Odokké sémpé iduktak, sémpé iduk mílo odokké sosalo so saki dém romyé. Okkom dan? Omita. Saki iduk. Ngolu oyo bí édém, apu édém bonai ladung. Kapé kapé ipénamman. Sésin min, sésin saki ngé sompa. Sompa pak, sompa pak. Attakké dém kangkulai. Attakké sésin. Sé sompa pak gé, moja dai. Saki émbai lagimang, répai lagimang. To ngoluk local saki. Aru hak pasoli kokki ladak saki. Saki pé bonai ladak, odokké sé gimur. Tajok kamomo kolai. Odokké pak romna ko odopak. Aiyé. Mam lomdanna saki ké dorap goriyé, yuma do, dormap duyé. To kaniyé, ami gari gong dora dunggér ngolu gong kene dor. To mila duko ya, atta ngolu doyal dung. To supak finally saki dém jolai pé émna idubong. Ekta saki dukki. Télé ngolu ogoi bí. Romdubo sésin. Finally sésin dorgap kabo. Amar gai kalang kamna. Ngolukké bako bosnama tinjon ko. Ngoluk batta, odokké ngoluk baboi. Ngoluk batta ké supak romnam dém kangkolo gídak. To atta bí romna dubon émpida. Atta romdubon. To sé ngoluk atta, bottar yané dé, abingar yané dé. Duitangko romta, ektangko, ektangko. Atta bísin kumdubong. Pekabong. Amar gai kalang kalamna apun kai sémpé. Da. Supak ngolu bunen yekubo. Moto mo gandakin, émpila supak ngolu. Ya, putu romgela, ngolu putu komna. Odokké ngoluk area, ngoluk taleng ngoluk ukum da dungku. Pahar ém, nolum koi lubika ngoluk jega sé pahar ém pidamna. To sé keuge. Odokké tolopé ngoluk dekku gísa pada. To, aropé pahar area ngé. Pahar sin aninda. To ngoluk jega sé ngoluk mamo bí. Bísin kangkanopé second kitang émpida. Émpigela ngoluk atta bí saki ém romtobo bí supak gong. Émmu ko gítobo na bí. Bí photo marika émda. Supak saki kídém romap gela gísa dakkubo. Kato. Supak gísa dakku so aipé kosto yengayé. Jega sé up down da. Aipé lepe yebona. Kiri kala dungkang ngoluk jega dé. Sokku gísa dakku. Next video do ríksulangkupé. Ngolukké poromporagoto tato yayo ké igeng bonam niyom. supak lamang, amme supak bojéko, amme itumabong, kintu ngolu tato yayo pé ili bonam, kaida ngolu mitpanamang, amda ngolu rala,